Հոմենթմենի սկաուտութիւնը, որ կը գործէ դարերէ ի վեր, կը մնայ հարազատ տունը հայ սկաուտին։ Հոմենթմենի Պուրճ Համուտի մասնաճիւղը կը թեւակոխէ իր 90-ամեակը, կը շարունակէ գործել, հաւատարիմ մնալով իր առաքելութեան՝ կերտել սերունդներ, հայրենասէր, ազգասէր եւ կարգապահ սկաուտներ։ Այսօր Հոմենթմենի գործունէութիւնը կը ծաւալի աշխարհով մէկ, հինգ ցամաքամաս, 26 երկիր, 111 մասնաճիւղ եւ միաւոր։ Պուրճ Համուտի մասնաճիւղը թեւակոխեց 90 տարին։ Հոս, «Բարձրացիր, բարձրացուր» նշանաբանով սերունդ կը դաստիարակուի հեռու մոլութիւններէ եւ յոռի բարքերէ։ Հակառակ երկրի դժուար պայմաններուն, մենք ինչպէս ամէն տարի կը շարունակենք եւ պիտի գոյատեւենք։ Հոմենթմենի Պուրճ Համուտի 90-ամեակն է եւ այս տարի մէկ ամիս առաջ արդէն մեր պաշտօնական սկաուտական վերամուտին 90 տարիներու ջահը փոխանցուեցաւ յաջորդ սերունդին, միշտ բարձր պահելով սփիւռքահայութեան բաբախող սիրտը՝ Հոմենթմենի Պուրճ Համուտի մասնաճիւղը։ Հոմենթմենին կրնայ անդամակցիլ ամէն հայ, առանց սեռի եւ դաւանանքի խտրութեան։ Սկաուտութեան եւ մարզախաղերու միջոցով մարդ կը սորվի դժուարութիւններ յաղթահարել, կը կերտէ նկարագիր, հայու նկարագիր։ Վարչութիւնը ունի իր յատուկ ծրագիրները, ունի իր մարզական բաժինները՝ պասքեթ, ֆութպոլ, փինկ-փոնկ եւ ճատրակ, եւ բոլորը պիտի տօնեն 90-ամեակը տարբեր-տարբեր ձեռնարկներով եւ աշխատանքներով, անշուշտ որուն մաս պիտի կազմէ սկաուտութիւնը։ Հայ ազգային միութիւն է Հոմենթմենի Պուրճ Համուտի մասնաճիւղը, ուր խանդավառութեան ու ընկերային շրջանակի կողքին հայու կամքն ու պատիւ կերտելը առաքելութիւն է։ Օտարամոլութենէ հեռու, հայ ազգային լեզու, պատմութիւն, գիտելիքներ, մշակոյթ, հայեցի արժէքներ ու հայրենիք կը սերմանուին։ Վերջին տարիներու Լիբանանի կացութեան հետ ցնցուած Հոմենթմեն Պուրճ Համուտը կանգուն քայլերով կ'ուղղուի դէպի 100-ամեակ։ Փաթիլ Մկրտիչեան, Լուրեր, Լիբանան։